Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best.
szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie.
tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć.
Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile.
o tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię.
taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net.
Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best.
szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie.
szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć.
Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile.
o tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię.
taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net.
Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. Mnie. Ja kocham taki szybki net. Po prostu the best. Ta szybkość oszałamia mnie. A mój internet wiesza się. Ja też chcę mieć tak szybką sieć. Jestem w T-Mobile. Chcę być w T-Mobile. O tej szybkości właśnie śnię. Zachwyca mnie. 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 Ja kocham taki szybki net.